«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Треугольник. Өсмөйөш. Жилой комплекс «Треугольник». Өсмөйөш торлаҡ комплексы. Жилой комплекс «Треугольник». Өсмөйөш торлаҡ комплексы. Жилой комплекс «Треугольник» передан новому застройщику. Өсмөйөш торлаҡ комплексы яңы төҙөүсегә бирелгән. Жилой комплекс «Треугольник» передан новому застройщику. Өсмөйөш торлаҡ комплексы яңы төҙөүсегә бирелгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».